Pamiarsa, PAD Kota Denpasar, silih tunggilnyane rauh saking pengelolaan pasar, sakewanten sawatara peken kauningin sepi sakadi ring Peken Pidada miwah Satria. Peken Inucap kaaptiang sida merevitalisasi ngukuhang konsep pasar tematik mangda Peken Inucap ngedautin pembeli. Ketua Komisi 2 DPRD Kota Denpasar, Bidang Anggaran dan Keuangan, Wayan Sutama maosang, PAD Kota Denpasar pinaka silih tunggilnyane rauh saking peken sane madue wesanan ageng sane kasayubin ring Perumda Pasar Sewaka Dharma, sakewanten kantun kauningin wenten peken sane sepi pembeli sakadi Peken Satria miwah Pidada, santukan makudang-kudang pamidabdab. Antuk punika, paiketan dane ngaptiang Pemkot Denpasar antuk ngamargiang revitalisasi, inovasi utawi nincapang promosi digital ring media sosial, makakalih Peken Inucap sida kapromosiang utawi kalimbakang dados pasar tematik khusus, sakadi ring Pasar Anyar Sari, dados peken buah, Peken Tiara Grosir, dados peken sane madolan nganggen mobil, miwah sane lianan. Pangupaya Inucap, kaptiang sida pekene sida rame, tur sida nincapang pikolihan Perumda Pasar Sewaka Dharma, sapisanan nincapang PAD Kota Denpasar. Memang hal-hal penting yang harus dilaksanakan dari Perumda, bagaimana memang mengembangkan pasar yang ada di Kota Denpasar. Nah, sudah barang tentu seperti apa yang sudah disampaikan juga tadi terkait juga bagaimana pasar-pasar itu memang memiliki ciri khas, termasuk juga penataannya dari segi kebersihan, dari segi infrastrukturnya, nah, termasuk juga dari segi sumber dayanya. Jadi, saya rasa itu memang betul-betul harus terus ditingkatkan, sehingga dalam hal ini pasar yang menjadi pusat transaksi, termasuk juga dalam bagaimana dalam hal memberi pelayanan kepada masyarakat. Wayan Sutama taler nguduhang digitalisasi pengelolaan keuangan Perumda Pasar Sewaka Dharma mangda katincapang, mangda pangupaya transparansi pengelolaan keuangan mangda nenten mamocol. Riasa, Bali TV.